Zoo siab txais tos ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob txhua tus uas nej cuag lub sij hawm xav los ua ke mloog peb lub suab tshaj tawm txoj moo zoo ua lus Hmoob dhau suab xov tooj cua. Los ntawm zaj kawm tsuas ntxiv hnub no peb yuav sib cog kawm ua ke muaj nyob rau ntawm Khiav Dim tshooj 15. Khiav Dim tshooj 15 peb yuav sib cog kawm ua ke los ntawm lub ntsiab lus Mauxes zaj nkauj thiab cov Yixalayees. Nyob rau ntawm tshooj 15 no peb yuav sib cog kawm muaj tej lub ntsiab lus tseem ceeb zoo li no: Mauxes thiab cov Yixalayees hu ib zaj nkauj uas hais txog kev cawm dim. Haiv neeg Yixalayees ntshaw kom tau dej haus. Lawv yws yws vim tsis muaj dej haus thiab tus dej qab uas nyob rau hauv Elimas. Peb sib cog kawm lub ntsiab lus ua ke hais txog cov Yixalayees hu zaj nkauj hais txog kev cawm dim. Tom qab uas lawv tau cawm hla dhau ntawm ntug dej Hiav Txwv Liab, kws yog lawv tau txoj kev kaj siab lawm, cov Yixalayees pib hu ib zaj nkauj qhuas Vajtswv ntuj. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Khiav Dim tshooj 15 nqe 1 mus txog rau nqe 3 hais zoo li no: Thaum Mauxes thiab cov Yixalayees hu nkauj ua tus Tswv tsaug hais tias, Kuv yuav hu nkauj ua tus Tswv tsaug, rau qhov nws tau kov yeej cov yeeb ncuab, nws tau muab cov nees thiab cov neeg uas caij tsheb nees pov rau hauv hiav txwv. Tus Tswv yog kuv lub zos, thiab yog tus tiv thaiv kuv. Nws yog tus uas cawm kuv dim, nws yog kuv tus Tswv. Kuv yuav hu nkauj ua nws tsaug. Nws yog kuv cov yawg koob tus Vajtswv, kuv yuav hu nkauj qhuas nws lub hwj chim uas loj kawg nkaus. Tus Tswv yog tus thawj tub rog, nws lub npe hu ua tus Tswv. Ntawm no kws yog zaj nkauj los ntawm ob phom neeg uas hu, uas nrov nroo twb thoob plaws qhov txhia chaw, lawv hu los ntawm txoj kev zoo siab hlo. Ntawm no kuj yog pab neeg coob coob uas ob peb sij tom ntej ntawd lawv yog cov uas nyob sab ntug dej hiav txwv sab tim ub. Lawv yog cov uas qw nrho nrooj, lawv qw hais tias, Ua li cas yuav cia peb nyob rau qhov no thiab tuag rau qhov no? Nyob rau hauv Iziv teb chaws tsis muaj qhov ntxa lawm los ua cas? Vim li ntawd koj thiaj coj peb los rau hauv roob moj sab qhuav no kom tuag huv tib si puas yog? Hais tias tus neeg no coj lawv los mus tuag rau hauv roob moj sab qhuav. Nyob rau hauv 1 Kauleethaus kws yog qhia rau peb pom tau zoo li no hais tias, tej xwm uas lawv yuav raug ntawd twb yog luag qhia sawv daws. Thaum luag muab sau cia ntuas peb kom peb ceev faj, rau qhov peb yog cov uas nyob tiam yuav kawg. Peb tau nyeem nyob rau ntawm Kauleethaus tsab 1 tshooj 10 nqe 11. Vajtswv yuav siv los txog ntawm tej uas peb tau hla dhau, lossis tej uas peb tau kawm lawm, lossis tej uas yog ib zaj lus qhia rau peb uas dhau los ntawm peb txoj kev ua neej, coj los qhia rau peb txhua tus paub tau tej lub ntsiab lus, tej txoj kev ncaj ncees uas tseem ceeb. Vajtswv txoj lus hais tseg rau peb zoo li no hais tias, Cov kwv tij, kuv kom nej nco ntsoov hais tias, thaum peb cov yawg koob nrog Mauxes mus tom tiaj suab puam, muaj ib tauv huab roos lawv, thiab lawv puav leej hla dhau Hiav Txwv Liab mus huv tib si. Qhov uas lawv nyob hauv tauv huab thiab mus hauv Hiav Txwv Liab qhia hais tias, lawv yog Mauxes cov thwj tim. Peb tau nyeem nyob rau ntawm Kauleethaus tsab 2 tshooj 10 nqe 1 thiab nqe 2. Yuav ua zoo li cas cov Yixalayees thiab Mauxes thiaj tau ua kev cai raus dej? Twb tsis muaj dej nyob rau hauv lawm, vim lawv hla dhau dej Hiav Txwv Liab thiab lawv tsis raug ntub ib nyuag teev hlo li. Txawm yog hais tias ib teev los poob ntub rau lawv los yeej tsis muaj. Yog li ntawd, ces kuv yuav hais txog tej dej. Thov kom peb ua tib zoo ntsia mus rau ntawm cov neeg Iziv. Lawv yog cov uas thiaj raug cov dej ntawd ntub lossis phau ib tog los txhub. Ntu Vajluskub no lub ntsiab xav hais txog dab tsi? Puas yog xav hais nrog rau cov neeg Yixalayees thiab Mauxes hais tias ua kev cai raus dej los ntawm qhov uas lawv nyob rau hauv tauv huab hla dhau dej hiav txwv? Ntawm no kws yog lub ntsiab uas hais txog lawv koom ua ke. Lub ntsiab uas yog hais txog ua kev cai raus dej yog koom ua ke. Tej kev cai los ntawm qhov uas ua kev cai raus dej nyob rau hauv dej, kuv ntseeg tau hais tias qhov ntawd kws yog ib txoj kev cai uas tseem ceeb. Nws qhia tawm txoj kev cai raus dej. Qhov tseeb yog hais txog Vaj Ntsujplig ua lub cim nias nyob rau hauv, yog tus uas ua rau peb txhua tus koom nrog rau Yexus Khetos thiab peb nyob rau hauv tus Cawmseej. Tam sim no yuav ua zoo li cas cov Yixalayees thiaj ua tau kev cai raus dej? Lawv yog cov neeg uas yws yws nyob sab ntus tim ub, tiam sis lub sij hawm thaum uas lawv hla dhau dej Hiav Txwv Liab, lawv hu ib zaj nkauj nrog rau Mauxes, lawv koom ua ke nrog rau Mauxes. Lawv tau txais txoj kev cawm dim yog dhau los ntawm tus neeg ntawd. Twb yog vim cov Yixalayees ntseeg, lawv cia li mus hauv Hiav Txwv Liab ib yam li mus saum nruab nqhuab. Tiam sis thaum cov Iziv caum lawv uas raws lawv qab mus hauv, dej cia li nphau los npog cov Iziv tuag tas huv tib si. Peb tau nyeem nyob rau ntawm Henplais tshooj 11 nqe 29. Ntawd kws yog txoj kev ntseeg uas cov Iziv hla dhau dej Hiav Txwv Liab, Yog li ntawd kev ntseeg ntawd yog leej twg txoj kev ntseeg? Ntawm no kws yog txoj kev ntseeg ntawm cov neeg Yixalayees lossis txhua tus uas yog neeg Yixalayees. Vim lawv txhua tus yeej tsis muaj ib txoj kev ntseeg twg hlo li mus txog rau thaum lub sij hawm uas lawv hla dhau dej Hiav Txwv Liab. Lawv koom ua ke nrog rau Mauxes, lawv koom tib lub siab nrog rau Mauxes. Ntawd kws yog hais txog Mauxes txoj kev ntseeg, thiab Mauxes twb muab nws tus pas nplawm rau saum dej Hiav Txwv, kom dej Hiav Txwv phua hlo ua ob sab. Mauxes tau hu ib zaj nkauj hais txog kev cawm dim. Tam sim no lawv pom tau txoj kev cawm dim los ntawm Vajtswv ntuj, lawv koom ua ib lub siab nrog rau Mauxes. Zoo ib yam li ntawd, lawv txhua tus tau ua kev cai raus dej dhau los ntawm Mauxes. Ib tsoom kwv tij neej tsa, kuj yog los ntawm lub ntsiab lus no tshwm los rau koj thaum uas koj lees thiab txais yuav Yexus Khetos los ua koj tus Tswv Cawmseej. Nws yog tus uas yuav coj koj tawm los ntawm txoj kev ua cev qhev nyob rau hauv qhov chaw tsaus ntuj nti uas nyob rau hauv lub ntiaj teb no, lossis los ntawm cov neeg Iziv los. Tus Tswv yuav coj koj hla dhau dej Hiav Txwv Liab, ntawd yog txoj kev cawm dim. Txoj kev cawm dim ntawd yog los ntawm tus Tswv, lossis los ntawm Yexus Khetos. Nws coj kom peb txhua tus mus rau ntawm ib qhov chaw, thiab peb yuav hu ib zaj nkauj qhuas nws, hu nkauj txhawb nqa txog tus Tswv. Tom qab ntawd peb yuav koom ua ke nrog rau Yexus Khetos, lossis koom ua ke nrog rau Vajtswv ntuj. Ntawm no kws yog qhia rau peb lees thiab paub tau hais tias peb tau ua kev cai raus dej nyob rau hauv Yexus Khetos. Kauleethaus tsab 1 tshooj 12 nqe 13 hais zoo li no: Ib yam nkaus li ntawd tsis hais cov Yudais lossis lwm haiv neeg, cov ua qhev lossis cov tsis ua qhev, peb ua kev cai raus dej los ntawm tib tug Vaj Ntsujplig, thiab tib tug Vaj Ntsujplig ntawd nyob hauv peb. Vaj Ntsujplig yog tus uas txuas peb mus nrog rau Yexus Khetos, thiab peb txhua tus rov qab los koom ua tib lub cev nyob rau hauv Tswv Yexus. Ntawm no kws yog hais txog qhov uas zoo kawg nkaus thaum uas peb txhua tus koom nyob rau hauv Yexus Khetos. Muaj ib tug pog nws tau hais zoo li no: Muaj ib zaug nws hais los txog ntawm txoj kev cawm dim, lossis qhov uas ua rau peb ntseeg siab ruaj khov rau txoj kev cawm dim. Tsis muaj ib tug neeg twg yog tus uas yuav rub tau kuv tawm los ntawm Yexus Khetos txhais tes uas tau cawm kuv dim. Tiam sis dua ib tug ho teb tau hais tias, yeej yog zoo li ntawd, tiam sis koj puas paub tau hais tias koj yuav plam ntawm Yexus Khetos tus ntiv tes, lossis nws txhais tes uas tuav koj? Tus pog ntawd teb tau hais tias, kuv yeej tsis plam ib zaug hlo li. Kuv yuav tsis plam tau ntawm nws txhais tes, rau qhov kuv yog tus Tswv ib tug ntiv tes ntag. Kuv yuav thov teb rau ib tsoom kwv tij neej tsa hais tias, yeej yog raws li tej lus uas tus pog ntawd hais. Peb txhua tus puav leej yog ib feem nyob rau hauv Yexus Khetos lub cev. Vaj Ntsujplig dawb huv txuas peb txhua tus los nyob rau hauv tus Tswv. Qhov ntawd kws yog txoj kev cawm dim uas zoo kawg nkaus thiab yuav ua zoo li cas peb thiaj paub tas lub ntsiab. Thaum uas peb txhua tus tab tom nyob rau hauv tus Tswv, tej ntawd yog tej uas tshwm los nrog rau cov neeg Yixalayees, zoo ib yam li kuj tshwm los nrog rau peb txhua tus hnub no. Ntawm no yog ib daim duab uas hais txog txoj kev cawm dim uas peb tau txais kev cawm dim, thiab ntawd yog tej uas Vaj Ntsujplig tus dawb huv ua dhau los ntawm peb txhua tus uas lees txais yuav Yexus Khetos los ua peb tus Tswv. Los ntawm zaj nkauj ntawd yuav muab piv tau zaj nkauj uas hais txog tus Tswv los ntawm Npalas. Npalas nyob rau hauv phau ntawv cov thawj tswj. Muaj ntau zaj nkauj uas tau sau hais txog hauv phau Vaj Lug Kub. Vaj ntxwv Daviv yog tus uas tau sau tau ntau zaj nkauj thaum uas peb mus nyeem nyob rau ntawm phau ntawv nkauj. Muaj ntau zaj nkauj uas vaj ntxwv Daviv tau sau zoo kawg nkaus. Los ntawm tus xib hwb cia Vajtswv lus Yelemis los kuj sau tau tej zaj nkauj. Txawm yog hais tias tej zaj nkauj ntawd yog tej zaj nkauj uas quaj ntsuag, tej zaj nkauj hais txog tej kev nyuaj siab, tej zaj nkauj hais txog txoj kev khwv. Nyob rau ntawm phau Vaj Lug Kub qub, los ntawm tej lus uas qhia rau peb pom mus lawm yav tom ntej uas yuav tshwm thiab muaj los, kws yog lawv siv los hais txog zoo ib yam li ib zaj nkauj. Nyob rau ntawm phau Vaj Lug Kub tshiab qhia rau peb pom tau muaj ntau zaj nkauj dua. Los ntawm tus kws tshuaj Lukas tau sau tseg cia los txog ntawm tej zaj ntawd, tau sau tseg cia txog zaj nkauj ntawd. Ib zaj hais txog Elixanpes, hais txog qhov uas nws twb suab me nyuam lawm. Malis kuj muaj ib zaj uas thaum nws paub hais tias nws yog Yexus Khetos leej niam. Muaj pes tsawg zaj nkauj uas muaj koob nto npe txuas mus nrog rau ntawm Yexus Khetos yuav los yug. Tom qab ntawd nyob rau hauv phau ntawv Tshwm Sim, peb pom tau hais tias nyob rau hauv lub nroog Ceeb Tsheej muaj ib co neeg coob coob yuav koom ua ke hu nkauj qhuas tus Tswv sawv ze ib ncig ntawm Vajtswv lub zwm txwv. Ntawd kws yog ib zaj nkauj tshiab, lawv yuav hu ib zaj nkauj tshiab. Tej zaum ntawd kws yog zaum tib ib uas lawv hu zaj nkauj uas zoo npaum li ntawd. Ua ntej ntawd los txog hnub ntawd los tsis muaj ib zaj nkauj twg uas yuav hu zoo npaum li zaj no. Tiam sis nyob rau hauv lub sij hawm no, yog nyob rau hauv lub nroog Ceeb Tsheej, Txhua leej txhua tus puav leej rau hloov pauv dua tshiab, muaj ib lub suab dua tshiab, txhua tus yuav hu tau ib zaj nkauj uas zoo kawg nkaus. Tej zaum qhov ntawd yog qhov uas raug Suav hais tias zaj nkauj uas tshiab kawg nkaus. Hnub no peb txhua tus hais txog kev thaj yeeb, yog zoo li ntawd yog qhov uas zoo kawg nkaus nrog rau txhua tus uas yuav hu txog Mauxes zaj nkauj. Ntawd kuj yog qhia rau peb pom tau tus Tswv yog tus Tswv uas tawm tsam, yog tus Tswv uas muaj txoj kev kov yeej. Nyob rau hauv Tshwm Sim tshooj 19, peb yuav pom tau tus Tswv yuav los rau hauv lub ntiaj teb no tawm tsam nrog rau cov neeg uas tsis ncaj ncees. Lub ntiaj teb no yuav tsis muaj tau txoj kev thaj yeeb mus txog rau thaum uas tus Tswv rov qab los thiab ua tiav tej ntawd. Nyob rau ntawm Hmoo Zoo Mathais tshooj 10 nqe 34, Tswv Yexus tau hais zoo li no hais tias, nej tsis txhob xav hais tias yog kuv coj kev thaj yeeb los rau ntiaj teb, tsis yog li ntawd. Kuv tsis coj txoj kev thaj yeeb los, tiam sis kuv coj rab ntaj los. Tej lus no yog tej uas hais txog Tswv Yexus los zaum thib ib rau hauv lub ntiaj teb no. Zaum thib ob uas Tswv Yexus yuav rov qab los, nws yuav coj txoj kev thaj yeeb nrog tus ntaj nqes los. Ntawm no kuj yog txoj hau kev uas yuav tshem tawm tej tes hauj lwm thiab tej tus neeg uas tsis ncaj ncees tawm hauv lub qab ntuj no. Mauxes zaj nkauj thiab cov neeg Yixalayees, lawv khaws tau ib zaj lus qhia uas zoo kawg nkaus thaum uas lawv hla dhau ntug dej Hiav Txwv Liab mus rau sab tim ub. Los ntawm zaj nkauj ntawd kuj yog zoo ib yam li zaj uas hais txog Vajtswv Ntuj tau pub rau lawv lossis tau ua rau lawv lawm. Ntawd yog tej uas tseem ceeb uas peb yuav tsum nco ntsoov, lossis tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav ua rau peb tsis nco tau zaj nkauj no. Los ntawm zaj nkauj ntawd kuj yog pab rau peb txhua tus khaws tau tej zaj lus qhia uas zoo kawg nkaus thaum uas peb hla dhau tej ntawd. Mauxes zaj nkauj kuj yog pib mus nyob rau hauv phau ntawv Khiav Dim tshooj 15 nqe 4 mus txog rau nqe 6. Nws muab cov tub rog Iziv thiab lawv tej tsheb nees pov rau hauv hiav txwv. Lawv tej thawj tub rog uas tseem ceeb tau tog thiab tuag tas hauv plawv Hiav Txwv Liab. Hiav txwv tob nphau los npog nkaus lawv. Lawv tog rau hauv qab thu ib yam li pob zeb. Tus Tswv, koj sab tes xis muaj hwj chim heev, koj nyem koj tej yeeb ncuab tawg txua lawm. Cov Yixalayees tab tom ua kev nco txog qhov uas lawv tau txais kev cawm dim hauv teb chaws Iziv thiab txhua tus neeg uas nyob rau hauv, yog hais txog lub ntiaj teb. Txoj kev ua cev qhev nrog rau txoj kev tas kev cia siab tsis muaj ib txoj kev cawm dim. Tam sim no lawv tau txais txoj kev cawm dim, ntawd kuj yog lub ntsiab lus uas hais txog lawv hu tawm zaj nkauj no. Tam sim no thov kom peb nco tau hais tias lawv tau tawm hauv Iziv teb chaws, yog ib qhov chaw uas muaj ntau tus vaj tswv heev kawg nkaus. Nyob rau ntawm qhov chaw ntawd, ib tes xub tawg sub ntshav uas Vajtswv cia tshwm thiab muaj los nyob rau hauv, lossis los raug rau ntawd, kuj yog qhia txog ib feem uas hais txog tej tus tswv uas nyob rau hauv Iziv teb chaws. Yog li ntawd ces lawv twb muaj tau tej lo lus hais xaus zoo li cas nyob rau qhov no lawm. Khiav Dim tshooj 15 nqe 11 mus txog rau nqe 13. Tus Tswv, puas muaj lwm tus tswv uas yuav zoo npaum li koj? Leej twg thiaj ua tau tej txuj ci tseem ceeb li koj? Koj tsa hlo koj sab tes xis, ces av txawm npog kiag peb cov yeeb ncuab. Koj nco ntsoov tej lus uas koj cog tseg, koj cov neeg uas koj txhiv lawv. Txhua leej khiav tawm los, koj lub hwj chim tsom kwm lawv mus nyob lub teb chaws uas zoo kawg nkaus. Vajtswv qhia rau lawv los ntawm ib zaj lus kawm uas loj kawg nkaus, hais txog qhov uas lawv txuas mus nrog rau tus Tswv. Cov Yixalayees tau txais kev cawm dim, lawv tau txais kev cawm dim. Txoj kev cawm dim uas cov neeg no tau txais los ua ntej, niaj hnub nim no qhia rau peb pom tau tej uas tseem ceeb kawg nkaus. Vajtswv tsis taij thov kom koj yuav tsum ua ib yam dab tsi mus txog rau thaum uas koj lees txais tau txoj kev cawm dim los ntawm tus Tswv uas Tswv Yexus tau ua tiav saum tus ntoo khaub lig. Tus Tswv tsis taij thov kom koj ua ntxiv ib yam dab tsi, thiab nws kuj tsis taij thov kom lub ntiaj teb no ua ib yam dab tsi hlo li. Vajtswv ntuj tsis hais tias, yog hais tias koj ua tim khawv rau koj tus kheej, ces koj yuav tsum hla mus rau ib theem ua siab dua. Cia li ntxuav koj lub plhu, cia li ntxuav koj lub plhu kom huv tso, cia li cheb koj lub tsev kom huv thiab cia li txhim kho koj lub qua tsev kom tiaj, ces kuv yuav yog koj ib tug phooj ywg uas zoo uas nyob ze ntawm koj ib tog tsev. Vajtswv tsis ntshaw ib yam dab tsi uas nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tus Tswv tab tom hais nrog rau lub ntiaj teb uas yuav raug txoj kev puas tsuaj hais tias, nej yog kuv cov me nyuam, nej yuav yog dab tsi nrog rau kuv tus tub, tus uas twb tuag saum tus ntoo khaub lig txhiv nej lawm? Ib zaug tsuas ntxiv peb ua tib zoo mloog txog tej lus nyob rau ntawm nqe 13 hais tias, koj nco ntsoov tej lus uas koj cog tseg, koj coj cov neeg uas koj txhiv lawm, txhua leej khiav tawm los, koj lub hwj chim tsom kwm lawv mus nyob lub teb chaws uas zoo kawg nkaus. Thaum peb mloog los txog ntawm nqe no ces peb to taub tau hais tias lawv yuav mus rau hauv lub teb chaws uas Vajtswv cog lus tseg, yog hais nrog rau Anplahas, Ixaj thiab Yakhauj. Vajtswv saib ntsoov rau cov Yixalayees thaum uas lawv tab tom yuav mus rau hauv lub teb chaws Ka na-as. Ntawm no kws yog qhov uas ruaj khov kho hais tias lub teb chaws ntawd yuav yog lawv tus. Khiav Dim tshooj 15 nqe 18 mus txog rau nqe 21 hais zoo li no: Tus Tswv, koj yuav ua Vajtswv mus ib txhis tsis kawg li. Cov Yixalayees taug kev qhuav qhawv hauv hiav txwv mus rau sab tim ub, tiam sis thaum cov tub rog Iziv tej tsheb nees thiab cov neeg tsav tsheb nees mus hauv hiav txwv, tus Tswv ua kom dej nphau los npog lawv tuag tas huv tib si. Mili-as uas yog tus cev Vajtswv lus, nws yog Aloos tus muam. Nws nqa ib lub nruas npuaj mus ua ntej, cov poj niam ib leeg nqa ib lub nruas npuaj seev cev raws nws qab. Mili-as hu nkauj rau lawv mloog hais tias, Hu nkauj ua Vajtswv tsaug, rau qhov nws tau kov yeej yeeb ncuab. Nws tau muab cov nees thiab cov neeg caij nees pov rau hauv qab thu hiav txwv. Tam sim no peb yuav hais los txog ntawm tus poj niam uas hu ua Mili-as. Mili-as yog tus uas tsis tau qhia hais txog ua ntej ntawd, thaum uas Mauxes tau yug los. Tus poj niam Mili-as kws yog Mauxes thiab Aloos nkawd tus niam laus, lossis yog nkawd tus muam. Mili-as yog tus uas tau saib xyuas Mauxes thaum uas tso Mauxes ntws raws tus dej Niles, kws yog tau hais nyob rau ntawm Khiav Dim tshooj 2 nqe 1 mus txog nqe 10. Ntawm no kws yog hais xaus los txog ntawm zaj nkauj uas qhuas Vajtswv ntuj. Vajtswv haiv neeg qhuas txog Vajtswv vim qhov uas Vajtswv tau cawm lawv dim thiab tej uas Vajtswv tau ua rau lawv. Peb yuav sib cog kawm hla mus rau lub ntsiab lus tsuas ntxiv, cov Yixalayees pheej yws vim tsis muaj dej. Tam sim no cov Yixalayees hla dhau dej hiav txwv liab, muaj ib lub sij hawm uas lawv qhuas Vajtswv ntuj, lawv hu ib zaj nkauj nrog rau Mauxes hais txog txoj kev cawm dim los ntawm Vajtswv ntuj. Qhov tseem ceeb lawv yog cov uas tau txais kev cawm dim. Tus phooj ywg, koj xav tau zoo li cas? Txij no mus lawm yav tom ntej yuav muaj tau ntau yam los tiv thaiv lawv txoj hau kev, yuav muaj ntau yam uas lawv yuav tsum tshem tawm rau sab nraud. Txoj kev ua neej nyob uas zoo kawg nkaus los ntawm tej lub paj uas tawg zoo tshaj plaws, los ntawm tej qhov chaw uas lawv yuav khiav tawm ntawm txoj kev khwv, los ntawm tej qhov chaw uas muaj kev khwv uas lawv yuav khiav tawm. Tej zaum yuav zoo ib yam li ib tauv huab uas hais txog tej kev tsis zoo yuav tshwm los raug rau saum lawv lub taub hau, lossis yuav muaj ib tsob pos uas tab tom nyob ntawm txoj hau kev uas lawv yuav mus, thiab lawv txhua tus yuav ua pa txog siav hlob hlob vim pab neeg coob coob ntawd, thiab yuav muaj tej lub suab ua pa uas lawv qaug zog ntawm hauv pab neeg coob coob ntawd tuaj. Lawv twb mus txoj hau kev ntev zoo li peb hnub rau hauv roob moj sab qhua. Ntawm no kws yog tej uas hais los raug rau lawv, lawv tab tom nqhis dej. Khiav Dim tshooj 15 nqe 22 hais zoo li no: Mauxes txawm coj cov Yixalayees sawv kev ntawm ntug hiav txwv liab mus rau tom tiaj suab puam Sules. Lawv mus tau peb hnub ke rau tom tiaj suab puam, tiam sis nrhiav tsis tau dej haus li. Nyob rau hauv Iziv teb chaws kws yog lub teb chaws uas muaj dej txaus thiab muaj dej nplua mias lossis tseem siv tsis tas thiab. Tam sim no kws yog lub sij hawm uas ceev kawg nkaus rau cov Yixalayees hla dhau dej hiav txwv liab mus rau ntawm qhov chaw uas lawv paub tau hais tias txawv txav nrog rau lub teb chaws Iziv. Tsis muaj ib tug dej twg nyob qhov twg, tsis muaj ib teev dej nyob rau qhov twg. Tej lub qhov dej uas nyob rau hauv Iziv teb chaws nrhiav tsis pom ntxiv lawm, tsis pom ib tug dej nyob rau qhov twg hlo li. Kuv ntseeg tau hais tias ntawm no yog ib zaj lus qhia lossis yog tej uas nej tau khaws nyob rau hauv nej txoj kev ua neej nyob thaum uas nej tau yug dua tshiab. Tom qab ntawd kws yog hais txog kev cawm dim los ntawm txhua tus neeg uas nyuam qhuav ntseeg, yog txhua tus uas tab tom hais txog tej lub qhov dej uas nyob rau hauv Iziv teb chaws, tsis pab tau rau lawv lossis tsis cawm tau lawv lub sij hawm ntawd lawm. Lawv yog cov uas muaj ib lub sij hawm uas tshaib thiab nqhis heev kawg nkaus nyob rau sab ntsuj plig. Ntawm no yog lub sij hawm uas Paulus tau hais nyob rau ntawm Filipis tshooj 3 nqe 7 zoo li no: Tiam sis tej uas yav tas los kuv suav hais tias muaj nqis, nim no kuv suav hais tias tej ntawd tsis muaj nqis lawm, rau qhov kuv xav ua kom haum Yexus khiav toj siab. Ntawm no kws yog tej uas Vajtswv cov me nyuam tau hla dhau, lawv pom tau los ntawm tej uas lawv raug nyob rau hauv txoj kev cawm dim lossis tom qab uas lawv tau txais kev cawm dim. Tom qab uas koj tau txais txoj kev cawm dim, koj yuav mus rau hauv roob moj sab qhua, koj yuav hla dhau ntawm txoj kev tshaib nqhis, yuav tsis pom ib lub qhov dej twg uas zoo li hauv teb chaws Iziv uas yuav pab tau rau koj thaum uas koj tshaib thiab koj nqhis. Koj nrhiav dej haus tiam sis tsis muaj ib lub qhov dej nyob rau qhov twg. Kuv pib muab kuv fij rau Vajtswv ntuj, pib fij kuv txoj kev ua neej nyob kuv tus kheej rau Vajtswv ntuj. Kuv paub tsawg kawg nkaus los txog ntawm Vajtswv txoj lus, vim li ntawd kuv yuav tsis cia kuv poob mus rau hauv lub sij hawm ntawd. Ntawd kuj yog ib lub sij hawm uas kuv kawm to taub los txog ntawm Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Yauhas Moo Zoo tshooj 7 nqe 37. Hnub uas ua Kev Cai Xaus yog hnub tseem ceeb kawg nkaus. Yexus sawv ntsuag hais nrov nrov rau sawv daws hais tias, tus uas nqhis dej cia li los cuag kuv, kuv yuav muab dej rau nws haus. Cia li mus cuag Yexus khiav tos. Ntawm no kuj yog lub ntsiab lus uas tseem ceeb kawg nkaus. Nqhis dej tiam sis nrhiav tsis pom ib tug dej twg. Ntawm no kuj yog hais txog zaj uas peb khaws tau tib ib ntawm tej uas peb yuav raug hla dhau. Zaum no yog zaum tib ob uas hais txog tej uas lawv tau hla dhau lossis tej uas lawv pom, thiab yog ib zaj lus qhia rau lawv txhua tus. Khiav Dim tshooj 15 nqe 23 mus txog 26. Lawv mus txog ntawm ib qhov chaw npe hu ua Malas, tiam sis lub qhov dej uas nyob ntawd iab heev, lawv haus tsis taus li. Vim li ntawd thiaj tis npe rau lub qhov dej ntawd hu ua Malas. Cov Yixalayees yws Mauxes thiab nug hais tias, peb yuav haus dab tsi? Mauxes thov tus Tswv, thiab tus Tswv qhia ib yav tog ntoo rau Mauxes. Ces Mauxes muab yav tog ntoo ntawd pov rau hauv qhov dej, dej txawm zoo haus tsis iab lawm. Tus Tswv tau muab kev cai rau lawv, thiab nws sim lawv siab los ntawm qhov chaw ntawd. Tus Tswv hais rau lawv hais tias, yog nej mloog kuv lus thiab ua raws li kuv lub siab nyiam, thiab muab siab npuab kuv tej kev cai txhua nqe huv tib si, kuv yuav tsis rau txim rau nej kom muaj mob muaj nkeeg li uas kuv tso rau cov Iziv. Kuv yog tus Tswv tus uas kho nej tej mob tej nkeeg. Tej uas tshwm los zaum tib ob uas lawv tau raug nyob rau ntawm sab ntug dej hiav txwv liab sab tim ub, kuj yog hais txog lawv mus txog rau ntawm qhov chaw uas dej iab nyob rau ntawm Malas. Lawv hla dhau peb hnub ke hauv roob moj sab qhua, tiam sis tsis nrhiav tau ib teev dej twg haus hlo li. Qhov ntawd ua rau lawv nqhis dej kawg nkaus. Thaum kawg lawv nrhiav pom tau ib lub qhov dej, tiam sis cov dej nyob rau qhov no iab kawg nkaus ua rau lawv haus tsis taus. Thov kom peb nco tau los txog ntawm cov Yixalayees yog cov uas tau txais kev cawm dim. Malas yog nyob rau hauv txoj hau kev uas Vajtswv yuav coj lawv mus txog. Ib tsoom kwv tij neej tsa, nej yuav ntsia thiab pom tau qhov chaw no. Cov dej uas nyob rau hauv Malas yog ib zaj lus qhia uas yuav tshwm los raug rau ib tug ntseeg uas mus raws tus Tswv qab. Raws li los ntawm tej kev iab kev daws nyob rau hauv ib tug ntseeg txoj kev ua neej, tej ntawd yog tej teeb meem, tej ntawd yog tej kev nyuaj siab, tiam sis yog ib zaj lus kawm zoo rau peb, lossis yog tej uas peb hla dhau qhia rau peb pom tau peb yuav tsum loj hlob. Muaj ntau tus neeg hais tias, vim li cas yuav tshwm tej no los raug rau kuv? Kuv yuav tsis hais tau rau koj hais tias vim li cas tej ntawd yuav tshwm los raug rau ib tug ntseeg. Tiam sis kuv paub tseeb hais tias tsis yog Vajtswv rau txim rau lawv, yog Vajtswv tab tom npaj rau lawv txhua tus los txog ntawm tej uas lawv yuav tsum muaj. Tej ntawd yog tej uas qhia rau lawv hais txog tej uas muaj los. Peb txhua tus pom tau, tus Tswv yuav hais nrog rau peb hais tias, nej yuav ntsib tau ntau teeb meem nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Los ntawm txoj hau kev uas nej mus ntawd yuav mus rau ntawm qhov chaw uas muaj tej dej iab dej daws, lossis nyob rau hauv Malas. Txoj hau kev ntawm txhua tus ntseeg yeej yuav mus hla dhau ntawm qhov uas muaj kev iab kev daws. Vajtswv twb teem tej ntawd tseg cia tas huv tib si lawm. Muaj tej tus neeg yuav hais tias, nyob rau ntawm txoj kev tag kev cia siab kuv ntsib Vajtswv ntuj. Kuv pom tau hais tias lo lus no hais yog nrog rau txhua tus. Ib tsoom kwv tij neej tsa, muaj ntau lub ntsiab lus uas hais txog tag kev cia siab qaug zog nyob rau hauv peb txoj kev ua neej nyob. Muaj ntau txoj hau kev los ntawm koj raug txoj kev puas tsuaj lossis raug rhuav tawg ua sab ua sua. Tus phooj ywg, koj ntsib tau ntau txoj kev khwv nyob rau hauv koj txoj kev ua neej nyob, kuv los kuj zoo ib yam li ntawd. Kuv yuav thov hais los txog hais tias, peb txhua tus puav leej yuav mus rau ntawm qhov chaw uas muaj dej iab dej daws nyob rau hauv peb txoj kev ua neej nyob, kws yog hauv Malas. Peb txhua tus yeej yuav tau hla dhau ntawm qhov chaw ntawd. Peb yuav tsis xav deb tau tawm ntawm qhov ntawd. Peb yuav tsis mus ncig thiab peb hla dhau ntawm qhov ntawd mus lwm txoj kev, lossis yuav mus rau lwm qhov uas peb yuav chaw qhov pom li ub li no, lossis dhau ntawm tej qhov tshij, lossis mus dhau ntawm tej lub qhov uas luag khawb tseg cia. Vajtswv yuav siv los txog ntawm tej lub cim ntawd, zoo ib yam li lub qhov cub uas yuav nchuav kom peb txhua tus. Vajtswv yuav txhim kho, yuav rawv kom peb txhua tus nkhaus kom ncaj zoo ib yam li Vajtswv xav. Ntawd kws yog lub ntsiab lus ua tim khawv thiab yog lub cim uas ntaus rau peb txhua tus hais tias peb yog Vajtswv ib tug me nyuam tseeb tiag. Yam dab tsi uas ua rau peb pom tau cov dej uas nyob rau hauv Malas uas iab iab ntawd yuav hla los ua cov dej qab? Peb paub tau hais tias los ntawm tus ntoo ntawd txawb mus rau hauv lub qhov dej ntawd, ua rau cov dej ntawd txawm cia li qab thiab hau tau lawm. Nyob rau ntawm Khiav Dim tshooj 21 nqe 23 hais zoo li no: Tiam sis tsis yog tus poj niam ntawd raug mob ib qho twg, mas yuav tsum rau txim siav pauj siav. Nyob rau ntawm Kalatias tshooj 3 nqe 13 hais zoo li no: Vajtswv txoj kev cai twb ua rau peb rau foom tsis zoo lawm, tiam sis Yexus Khetos los hloov peb chaw, nws thiaj rau foom tsis zoo. Rau qhov Vajtswv txoj lus hais tias, tus uas rau dai saum ntoo khaub hlis, tus ntawd rau foom tsis zoo lawm. Tswv Yexus tau tuag saum tus ntoo khaub hlis, ua rau tej kev iab kev daw nyob rau hauv peb txoj kev ua neej nyob thiaj hla los ua tej uas zoo siab, thiaj hla los ua txoj kev zoo siab thiab kaj siab rau peb. Tswv Yexus tau tuag saum tus ntoo khaub hlis rau koj thiab rau kuv peb ib leeg zuj zus. Nws rho los ntawm tus ceg ciam uas hais txog txoj kev ploj kev tuag lawm. Txoj kev tuag, koj swb lawm lauj? Txoj kev tuag, koj tej taug tsuag tas lawm lauj? Peb tau nyeem nyob rau ntawm Kauleethaus tsab 1 tshooj 15 nqe 55. Twb yog qhov uas Tswv Yexus tuag saum tus ntoo khaub hlis thiaj ua rau tej dej iab dej daw hauv peb txoj kev ua neej nyob uas peb tau hla dhau hla los ua tej dej qab huv tib si lawm. Khiav Dim tshooj 15 nqe 27 hais tsuas ntxiv zoo li no: Tom qab ntawd lawv los txog rau ntawm Elimas, nyob rau qhov ntawd muaj lub qhov dej cag thiab muaj 70 tsob toov laj. Lawv txawm tsuam chaw so rau ntawm cov qhov dej ntawd. Elimas yog ib qhov chaw uas tau koob hmoov, lossis pom tau hais tias tau koob hmoov nplua mias, yog qhov chaw uas txaus siab. Ntawm no kws yog qhia rau peb pom tau hais tias muaj txog 70 tsob ntoo toov laj thiab muaj dej ntws si rau qhov ntawd. Ntawm no kws yog hais txog tej uas peb hla dhau thaum uas tau ntsib tej kev iab kev daw, dej iab dej daw hauv Malas. Vajtswv coj Vajtswv haiv neeg mus txog rau ntawm Elimas. Los ntawm txwm ntawv no kws yog txhais tau hais tias thaum tag tej kev chim kev sim siab yuav mus txog rau ntawm kev zoo siab. Lossis tseem hais tau hais tias tom qab ntuj los nag ces lub ntuj yuav rov kaj. Ximoos Petus tej zaum raug kaw rau hauv tsev loj cuj, tiam sis ib tug tim tswv tau los qhib qhov rooj rau nws thiab nws tau tawm mus lawm. Paulus thiab Xilas raug kaw rau hauv tsev loj cuj thaum ib nrab hmo. Av qeeg loj heev kawg nkaus, tej ntawd tshwm los daws kom nkawd yuav dim. Hnub no, los ntawm txoj hau kev uas peb tab tom tig mus rau hauv lub nroog ceeb tsheej, kws yog mus txog rau ntawm Lamas, mus txog rau ntawm tej dej iab dej daw. Tiam sis ib tsoom phooj ywg txhua tus nej nco tau hais tias los ntawm txoj hau kev uas mus txog rau hauv Elimas, kws yog peb mus txog rau ntawm qhov uas muaj chaw laj siab, muaj tus dej. Ntawd yog txoj hau kev uas Vajtswv twb teem tseg cia, yog tej uas muaj nqis rau koj, yog tej uas yuav muaj nqis rau peb. Vajtswv coj peb mus txog rau ntawm Lahas thiab kuv coj peb mus txog rau ntawm Elimas. Thov kom peb txhua tus nco rov qab los txog Yauxej, nws pom tau ntau zaj uas tshwm los raug rau nws thiab nws khaws tau ntau zaj lus qhia. Mauxes, Eliyas thiab vaj ntxwv Daviv, tej ntawd kws yog tej uas lawv khaws tau thiab qhia rau lawv txoj kev ua neej nyob. Kuv ntseeg tau hais tias peb txhua leej txhua tus puav leej yuav tau dhau tej xwm ntawd huv tib si, thiab tej ntawd yuav yog tej uas qhia rau peb pom tau, ua rau peb loj hlob zuj zus, dhau mus rau sab tod ntawm Lahas, kws yog ntsib tau Elimas. Dhau mus rau sab ntuj sab tod, yuav pom muaj tej tauv huab, muaj lub hnub uas yuav ci kaj nrig. Nyob rau sab tom qab kws yog ntsia pom txoj kev tsaus ntuj nti. Dhau los ntawm txoj kev sim siab ntawd ua rau muaj txoj kev kov yeej huv tib si. Dhau mus rau sab tod, ntsia rov tom qab kws yog muaj tej kev phem kev qias, muaj tej cua daj cua dub, tiam sis ntsia mus rau sab tom hauv ntej, pom tau tus duab zaj uas sawv hais txog tej lus co tseg. Muaj ib tug neeg tau sau tseg cia hais tias, thaum uas lub ntuj tsis los nag ntxiv lawm, kuv pom tau ib tug duab zaj tshwm saum nruab ntug zoo nkauj kawg nkaus. Ntawm no kws yog txoj hau kev uas Vajtswv tseem coj koj thiab kuv. Txhua txhua yam uas tshwm los rau cov neeg Yixalayees, ntawd kws yog ib daim tsom iav rau peb txhua tus hnub no, kom peb ntsia peb, peb mus raws los ntawm tej txoj hau kev uas Vajtswv teem tseg cia. Ua tsaug rau ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom phooj ywg txhua tus nruab ze uas nej mloog peb lub suab dhau xov tooj cua. Los ntawm peb zaj lus kawm hnub no yog los xaus zoo li no xwb. Kuv thov caw nej txhua tus txav los ua ke thiab mloog rau ntawm peb txhua zaj tsuas ntxiv no mus lawm yav tom ntej. Sawv daws nyob zoo, peb sib ntsib ntawm lwm zaj no. Ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua tus uas nej tau ncua lub sij hawm xav los ua ke mloog peb lub suab tshaj tawm txoj moo zoo ua lus Hmoob. Kuv thov Vajtswv foom koob hmoov zoo rau nej txhua tus dhau lub sij hawm no.